Dam maw Zomi mipihte, i omna tekah a dam kim ciat dingin hong lamen ing. Kei ZFU PDF Zoland panin ah, PR panin ah mapang khat ka hi a, kei ka min pen Na Lian hi. Tulaitakin ah i Kawlgam thu tawh kisai ngaihsun lehang, kigim lua ta, gamdang pan lah kihuh zo taktak nawn kei. Gam sungate lah, a sunga omte zong nuamsa mahmah lel uh cih khawng kingaihsun kha thei ding hi. Revolution i zawh kuan a thanem loh nadingin ah RC ci-in ah nungin khatvei hong gen ngei khin ing. In tuni-in ah khatvei mipi a dingin a thangah huai pawlkhat hong gen kik nuam ing. Leitung mun tuamtuam ah van man khangin ah kigim mahmah tek ta hi. Ahi zongin ah i Kawlgam ki-ukzia le Kawlgam khuahunte en lehang, pawlkhat ta dingin ah sawt kisa mahmah ta. Pawlkhat bang lungkia kik phial ta. Tutungin ah mipi a dingin a thangah huai Kawlgam bup level a thupiangte pawlkhat i thalak dingin ah pawlkhat hong gen nuam ing. A beisa June kha 12 ni-in ah Karenni, ahih kei leh Kaya i cih mate, Karenni Interim Executive Council ci-in ah Kayinni Kyakala Ukchoyi Council ki-form up in ah Karenni pen mipi ukna nuai-ah om ta hi ci-in ah tangko khia uh hi. Karenni gamah SAC ten ukna nei thei nawn lo cihna hi mawk hi. Mundangah uk thei lai cihna zong hi tuan lo in ah, mundangah te ah zong a galkap huang sung pan un ah pusuak ngam nawn lo, a mun tek uah a cechoh mih a bang ta uh hi. SAC te i khut nuai-ah gam ki-ukna a hin kik ding piang thei nawn ngiat lo cihna hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah hih Karenni te a danin ah ei state dang, Chin State mate, ahi zong a tuamtuam state dang tuamtuamte zong hih danin ah ki-ei le ei ki-ukna a om theih nadingin ah hanciam nadingin ah tha hong pia mahmah ahihna zong i phawk ding kisam sa ing. Tua ciangin ah June kha 13 ni-in ah Myanmar Thai nesat Kayinni Pyine Mese khua Dita Kuat Kemu Thana Chok Loikaw amat 431 tayin panin ah tayin mu, tua ciangin ah Dutiya Bumuci le Dutayin mu le galkap zate mipi galkapte tungah ki-ap in ah letnet chiah mate a vante uh tawh ki-ap hi ci-in ah NUG Kakuayi Wanji Thana panin ah gen uh hi. Galkap hong taite pen June kha 23 ni dong kibehlap in ah thautang mihing nuntakna sisan naisan luan kul lo a gal a kizo thei ding hi in ah, mailam ah Zogam le mun tuamtuam ah hih dan hong tam semsem nadingin ah i hanciam le thu i nget nadingin ah mipite tungah tha a thakin ah hong pia nuam ing. Zogam ahi zongin a mun tuamtuamte ah a om galkapte in ah nung deuh mahmah in zong i Zogam ah PDF Zoland te kiangah galkapte zong amau le amau hong ki-ap zong nungin ah tadin sungah zong i gensa ahi hi. Tua khit ciangin ah June kha 22 ni Kayinni te kiang pha sawng mahmah gal huh dingin ah a pai SAC galkap vanleng Khalaya 54 omna ah bom khiakhial in ah SAC le mipi galkapte kidona ah SAC lam panin ah lel lata ahih ciangun ah gal huh dingah a paite in ah amau le amau bom kikhiat kha hi mawk hi. Mun khempeuh ah SAC te pen a lungsimte uh linglawng in ah patau in ah ahih peuhpeuh uh pen hihkhial, bom khiakhial, kikapkhial cih khawng hong om toto ta hi. Amau le amau kisualsual ta dinmun hi ta hi. Revolution lam ento lehang mipite i gim i tawl mahmah sam hangin ah amau tawh etteh lehang lungsim hi ta leh mihing tha na khempeuh ah hih a so velvel mipite ngaihsutna nei lo SAC te ukna, ukcipna in zo ding cih bel a piang thei nawn ngiat lo thu ahi hi. Tua manin ah tulaitakin ah thanem i kisak leh, gampua panin ah thanem i kisak leh, gam sungah zong haksa i sak mahmah leh a sawt lo in ah hih galkapte in amau le amau hong kisualsual in ah amau le amau hong sem khialkhial uh leh ni khat ni ciangin ah i gam pen suakta taka ei le ei ki-uk theihna hong om kik ding ahih manin ah lungkia lo in ah hanciam lai ding hi hang cih zong tua zong hong gen nuam lai ing. Tua ciangin ah a dekdek in ah SAC te ban ahi Myanmar Foreign Train, METB le Myanmar Investment Commercial Bank ahi MICB US in ah sanction bawl cih thu zong mipi tampi takin i zaksa hi. Hih sanction banpi nih a khak hang uh in ah commercial a tel professor te genna ah hih sanction a bawl bante pen SAC te in ah Russia le gamdang te kiang panin ah galvan tuamtuam ahi zongin ah vanleng hawlna datsi cihte a lei nading uh a kizang thei mahmah bante ahihna tungtawnin ah hih SAC te buaikhop mahmah ding hi ci uh hi. Mipite tungah zong haksatna pawlkhat hong kibehlap tuamtuam om kha mah inteh. Ahi hangin ah pilna nei lo, itna nei lo SAC te khutnuai ah tun kik ding sang a lauhuai zaw thu om nawn lo ahih manin ah thuak tentan lai phot ding hi hang. Tua ahih manin ah amau a dingin ah ban golpipite a kikhaksakna tungtawnin ah amau zong cimawh semsem, galvan leng datsi te a lei nadingin ah banpi nih bang kikhaksak ahih ciangah amau zong cimawh semsem ding a sawt lo in ah mipite in ah i gualzawh ding hong nai mahmah ta hi cih tua pen mipite tungah tha i lakkhop dingin ah tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua kawmkal ah NUG kumpi in ah Spring Development Bond ci-in ah currency nam li bawl in ah tua takah Myanmar kyat, Thai baht, Singapore dollar, US dollar le gold investment te tawh service piak nadingin ah a hanciam mahmah laitak uh ahih manin ah gambup ai dingin ah en lehang NUG kumpi nasepnate tampi tak kimu thei ta ahih manin ah thangahhuai mahmah hi cih tua zong mipi tungah hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah SAC ten hih theih zah suksiat ding le thah ding sim loh gamvai bangmah sem zo nawn lo uh hi. Bang hang tua ci thei hiam cih leh koikoi ah gal a do ciangun ah lelden paisuak le uh amau a dingin ah supna vive cih tel uh ahih manin ah thong sungah a khumcip uh kum 78 a pha Daw Aung San Suu Kyi kiangah PDF te a khawl nading gensak cih thukan kician mahmahte kiang panin ah kizak khin hi. Hih SAC ten a lelh ding uh thei in ah tua dingin ah amau zong tun kigingging ta hi. Lampi tuamtuam mate kum 78 a pha Daw Aung San Suu Kyi thong sungah a khum nangawn kiangah huhna a ngen hi ta hi. SAC ten a lelh ding uh thei mahmah ta ahih manin ah SAC ngongtat buluh kumpite mipi pawlkhat in tel zo nai lo. Tua ahih manin ah tuni in ah i lung zong kekha mah inteh, gim zong kisa mahmah ta ni. Ahi zongin ah gambup level in en lehang i Kawlgam pen ukna a buluh galkapte mahmah zong guallel kisak ta uh, cimawh kisa ta uh ahih manin ah tuni in ah tawlanyi ahih kei leh revolution a dingin ah mapanna pen a tawp donga mapang ding, a tawp dongin ah citak takin ah ma i pansuak ding, inn lamah ten nasem lel inteh, gamdangte hong huh inteh cih hi lo in ah a sung a pua panin ah i zawh dongin ah i gam pen ei le ei ki-uk in ah i deih democracy, federal democracy i ngah theihna dong ma i pan nadingin ah tuni in ah a thakin ah mipite tha a thak ah i lak dingin ah hih bangin ah thupiangte en lehang, Kawlgam bup a thupiangte en lehang i lungkiat loh nadingin ah thu hoih tampi tak piang hi cihnate tua tuni in ah hong gen nuam ka hi hi. Ei Zogam level in en lehang nung deuh in zong pawlkhat news pawlkhat khat hong gen ing in ah sangkhak vai le mipite in i telsiam dingah ka deih mahmah khat in bang hiam cih leh hih SAC te i hon sang pen khak lian in ah tua dan a kipum om hi lo in ah sang naupangte in ah pilsinna, lampi dang tawh pilsinna a ngah theih nadingin ah tampi tak a kihanciam ahihna zong mipite in i telkhelh loh ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih SAC te tawh a mapang khawm nuam pawlkhatte in ah naupangte, sang naupangte sang kah ding a khaktante cih ziau tawh kampau nuam mahmah uh ahih manin ah mipite in i tel dingin ah gam sungah om taktakte in tel dingin ah i tate pilsinna a kikhaktan nuam hi lo in ah SAC te i amau ukna a kip nadingin a hanciamna ciang bek tawh a hon uh sang pen kahsak nuam lo in ah pilna system hoihte tawh i kah theih nadingin ah ZFU PDF Zoland in a kisem ahi lam zong mipite in i tel ding thupi mahmah hi. Tua manin ah tuni in ah i lungkiat loh nading zo dekdek ta ahihna pen mipite tungah thathak i lak nadingin ah asi ci-in ah tuni in ah hih teng tawh mipi kuamah peuh tha hong pia nuam hi ing. Tuni a kong gente pen inn lamah rong pate tawh hoihtakin ah kithuzang in ah gam sunga seppih pialte kiang panin ah tadente a thangah huai thupiangte gawmkhawm in ah tuni in ah mipite tha i lak theih nading ci-in ah hih teng hong gen ing. Topa in i omna ciat ah tha hong pia hen la, cidam ludamna le daupaina hong pia ciat ta hen. Amen.